Mo bann frer, mo bann ser, se avek mem lazwa ki mo retrouv zot se matin, vandredi le 3 avril, pou nou kontinie, a lapros de la Semenn Sint, pran laparol de Die pou nou kapav les sa parol la vinn abit dan nou e fer so travay dan nou. Zordi nou lir dan Sin Zan, nou ariv dan sapit 10, nou kit sapit 8, nou ariv dan sapit 10, verse 31 a 42. Bann Zwif ramas ros ankor enn fwa pou anvway lor Zezi. Alor Zezi reponn, "Mo finn montre zot boukou bon kiksoz ki mo Papa finn montre mwa fer. Pou ki zafer zot anvi bat mwa kout ros?" Bann Zwif dir li, "Nou pa pe bat twa akoz enn bon kiksoz, me parski to finn blasfeme. To enn zom kouma nou e to pran twa pou Bondie." Zezi reponn zot, "Eski pa finn ekrir dan zot lalwa ki Bondie inn dir, 'Zot bann bondie'? Si Bondie finn apel bondie bann seki finn resevwar laparol, e kouma nou kone, nou pa kapav sanz sa parol Lekritir la, kouma zot kapav dir ki mo pe blasfeme, parski mo finn dir ki mo Garson Bondie, alor ki mo Papa finn swazir mwa e finn anvway mwa dan lemond? Si mo pa fer travay mo Papa, pa bizin krwar dan mwa. Me si mo pe fer so travay, mem si zot pa le krwar dan mwa, krwar omwin dan bann travay ki mo pe fer. Rekonet mo Papa e konpran ki li dan mwa e mwa mo dan li." Ankor enn fwa, zot rod trap li, me li sap dan zot lame, li ale. Zezi resot larivier Zourdin ankor pou al dan rezion kot Zan ti pe batize. Lerla li res laba mem. Boukou dimoun vinn ar Zezi e zot dir, "Zan pa finn fer okenn mirak. Pourtan, tou seki li finn dir lor Zezi ti vre." Lerla boukou krwar dan Zezi dan sa landrwa la. Anou aklam sa bon nouvel la. Ser zami, li bon ki nou rapel li, ena de rezon, petet ena lot, me ena de rezon pou ki fer bann Zwif, bann Farizien, bann skrib, zot inn kondann Zezi amor. E sa de rezon la, dabor, se parski li deklar li egal avek Bondie. Rapel, mo'nn deza dir zot li, ki pou enn Zwif, Bondie se Bondie, li pa kapav ena enn egal avek li. E parski Zezi pe deklar li legal de Die, zot trouve li pe blasfeme. Deziem rezon, se ki, nou kone, zot krwar ki Zezi, zot dir ki Zezi, li pa respekte le saba. Alor ki pou enn Zwif, saba, se enn zour bien inportan, kot ou pa fer nanye, kot ou res lakaz, ou pa fer louvraz, ou pa tous nanye sa zour la, se enn zour pou bann Zwif, enn zour tre inportan. Alor donk, kan Zezi, li vinn afirme avek enn lafors, li pa per, li pa rekile, li pa, kouma dir, kasiet pou pa dir so lidantite. Kan Zezi afirm so lidantite, kan li dir, "Tou seki mo fer, mo pa fer li par momem, mo fer li parski mo Papa finn anvway mwa." E zot dir mo blasfeme parski mo finn dir ki mo Garson Bondie, alor ki mo Papa finn swazir mwa e finn anvway mwa dan lemond. Alor, nou trouve ki Zezi, li kontigne so mision. E li kontigne dir kot so lafors sorti. Kouma yer nou ti trouv linportans laparol dan nou. E Zezi so lafors, se zisteman, se kot so Papa ki li tir sa lafors la. E kan li koze, so parol, li pa enn parol, kouma dir, anler, anler. Kan li koze, nou trouve ki alafin, ena boukou dimoun ki swiv li. Boukou bann Zwif, zot pou krwar dan Zezi. Zot pou akeyir Zezi parski zot inn trouve ki dan sa dimoun la, ena kiksoz ki valab, ena kiksoz ki vre, ena kiksoz ki inn tous zot. Zot inn les zot transforme e zot finn konverti pou zot swiv Zezi. Alor, nou kapav panse ki manier zordi, otour de nou, ena boukou dimoun ki dan sa moman difisil, o non zot lafwa, o nom zot krwayans dan let imin, dan limanite, dan linportans di bien komin. Le bien komin, se pa nou get nou bann, nou pa get lezot, nou get selman dimoun ki parey kouma nou. Me le bien komin, savedir ki nou get tou dimoun parey. E sirtou dan sa moman kot nou pe viv la, nou trouve ki kan enn dimoun fin, li fin parski li fin, pa parski li apartenir a tel kominote, tel group, tel asosiasion, et cetera. Li fin parski li fin. E zordi nou bizin dir mersi. Antouka, mwa, mo anvi dir mersi pou tou sa bann dimoun ki, kouma levek dan so let pastoral, kan li sit, kan li dir ki li inportan ki nou met nou o servis lezot, li sit Caritas. Li dir ki tou sa bann dimoun ki pe met zot o servis la, zot pe montre, zot pe donn lexanp. Apre, bann zafer bien sinp zot pe fer, par exanp, lalfabetizasion, mo sit levek la. Bann lekol de patisri, bann lozman ki zot pe esey fer pou bann dimoun pov, bann inisiativ ki zot pe pran pou amenn solision a bann problem bann pov. Tousala pe kontribie pou ed a met bann dimoun an semin pou enn devlopman imin. E sela, li demann de lapar bann animater de Caritas, la li sit Caritas, la li ti kapav sit lezot, li sit osi lezot bann group, me la mo pans Caritas an se moman difisil. Donk, li dir bann animater Caritas, sa demann enn gran lekout, enn long akonpagnman. E il s'agit non pa sitiye nou sinpleman kom bann bienfeter pou lepov, me osi konsider zot kom bann frer ek bann ser ki dan lebezwin. Alor, donk, sa ranvway mwa, sa ramenn mwa a seki Zezi pe dir dan Levanzil, kan li vini o nom de so Papa, li vini pou remet let imin debout, pou redonn zot dignite. E se pou sa ki li kontigne avanse malgre tou kalite problem, tou kalite baton ki bann la pe rod met dan so larou. E nou trouve kouma dimoun krwar dan li. Alor, anou osi, nou met nou konfians, ankor enn fwa, dan Zezi. Anou osi, nou kontigne servi lezot kouma Zezi inn servi nou. E tousala o nom de nou lafwa. Bon karem, bonn zourne e bonn preparasion pou sa fet de Pak ki pe aprose dan kelke zour.